koko mga manusia, masabar-sabab saad na matatarwa. Amak o guide na sisiyes kaniya, kopi ora pamilya niya. Syabar amiki ina, sabab sa syabot kanso. Pakam beb tadi amak o gait niya barar kami kokorang pakasuporta kami. Sa kiya pa kapiralago niyan namiyak kilala ko kadandana daw sa bako apelido amak goso galbe kanap tunganaya miya babaya pusuatan sabab sa miya kilala ko mga tao sa isa kuko watay amak kasi amat na nasisikat kilala o mga tao. Guwa niya may tuwa ko na tungan ay ako miyarasay isa ako ko mga miskin lalayon so rata ginawa ko kakiya sagadan ko abang may ilay so mga bolayo ka at nana kumplito so pamilya iran inaubad anak na miyarasay mamimikiran miyang alimo busukat na sa kiya pa kapiralago niyan namiyak kilala ko kadandana daw sa bako apelido amak goso galbe kanap tunganaya miya babaya pusuatan sabab sa miya kilala ko mga tao sa isa kuko watay aman kasi amak na nasisikat kilala o mga tao.